kätte on jõudnud see hetk, kus signatuur laulab selleks aastaks nagu viimast laulu. Ja me oleme jõudnud sinna maale, et alustada siin kuumas Haapsalu kultuurimajas autasustamise tseremoonia. Kõik selleks on valmis pandud, žürii on oma töö teinud ja otsused on kinnitatud. Now is a very important moment. It's congratulation time for everybody, not only for competitors and assistants, but all who are here in Haapsalu Culture Center. Ühtegi pidu ei saa tehtud ega võistlust peetud ilma toetajateta. Ühe floristi võistluse jaoks kuluvad lilled ja tehnika ja varustus ja lilli on olnud hästi palju. Meil on olnud vaja ruume ja kõike inimesi siia juurde. Seetõttu me tahaksime alustada meie Estonian Florist Cup 2014 toetajatest ja nende tänamisest. Ma nimetan ette meie toetajate nimekirja ja me paluksime, kui keegi esindajatest on siin, siis palun tulge korraks siia publiku ette. Ehk siis toetajad kõigepealt. Now we want to thank our sponsors. Kõigepealt Haapsalu linn, Haapsalu kultuurimaja, Floreana, Floreas, Miledi, Oasis esindaja, Interflora, Kuu Catering, Oriflame, Kalev Spa, Shishi, Viking Line, Saku Lätte, Jingle, Kodukiri, Sensa, Marimirt, Rikets, Tramare ja Lille lapsed. Need, kes lõpuks on olid. Tulge hea, olge siia korraks ette. Big applause, please, for our sponsors. Meie sügav lugupidamine ja kummardus teile. Aitäh teile. Aitäh. Oleme kahe päeva jooksul rääkinud väga palju võistlejatest ja neid toetavatest assistentidest, kes tavaliselt koristavad, kraamivad, toimetavad, koovad, heegeldavad, toovad juua, süüa ja siis, kui tuleb tähtis hetk tulla lavale publiku ette, siis nad peavad minema taha. Praegu me kutsume kõikide võistlejate assistendid. Palun siia lavale kõik. Assistents are very important persons. Please, you hear only assistants. Only assistants. And big applause for them. They are very, very, very important. Bravo! Meil on täpselt 20 tükki nagu. Ja meie tänu teile siis ka väikese kingituse näol. Aitäh teile! Juhu on keegi assistentidest juba koju äkki näinud. Aga aitäh! Saab minna taas istuma.
Ja nüüd on see hetk, kus me kutsuksime lavale kõik võistlejad, aga me kutsume teid nimepidi järjekorras ja palume teid ärge lavalt ära minge, jääge kõik kenasti siia ilusasti selle meie selle aasta plakati ja toetajate nimekirja ette ilusti seisma. Now we want to go here all competitions. Please go here all 20. Nii. Ja hakkame kutsuma Margit Lopez-Ortiz. Palun siia. Maria Jürisson. Me ei kutsu niisuguses piigerjas, vaid täiesti suvaliselt ja meil on väga hea meel meie toetaja Sissi poolt anda kõikidele võistlatele kohe üks selline väga väärtuslik kingitus. It's not the list who is the best and who is not, but it is like Kino says. Ma saan aru, et Maria Jürisson ei ole sinna. Erika Kleeman. Lavale kutsutakse Kairi Tammets. Kutsume lavale võistleja Sanita Tsiprus. Kutsume lavale võistleja Pekuta Kevai. Kutsume lavale võistleja Kristina Kivi. Kutsume lavale võistleja Airis Megris. Kutsume lavale võistleja Ülle Kõnne. Kutsume lavale võistleja Ave Hansen. Kutsume lavale võistleja Tuuli Luiga. Kutsume lavale võistleja Teele Tuuna. Kutsume lavale võistleja Riina Loo. Kutsume lavale võistleja Pille Peterson. Kutsume lavale võistleja Julia Medvedjeva. Kutsume lavale võistleja Minna Uusi-Simola. Kutsume lavale võistleja Tarmo Noormets. Kutsume lavale võistleja Saale Hele Halla. Kutsume lavale võistleja Jevgeni Pulahtin. Kutsume lavale võistleja Kätlin Tamberg.
No nii, ja alustame siis tähtsa tseremooniaga ja on jäänud see kõige-kõige hetk. Ja karikaid ja suuri auhindu annab kätte meie žürii esimees Ahti Lüüra isiklikult ja ütleb ka nimesid välja. Esimene auhind on enim punkte kogunud töö ja see on ka meie toetaja Shishi erihaud. One work what have the highest score. Julia Medvedeva, no, võistlustöö number 2. On kogu aeg peab jälgima, et midagi sassi ei lähe, et kogemata valesti kellelegi ei lähe, peab jälgima. No nii, kuna meie võistlused olid lahtised ja siin oli lubatud tulla ka meie Eesti floristidele konkurentsi pakkuma väljaspool, siis me oleme äärmiselt tänulikud ka meie välisvõistlejate üle ja me anname alati välja ka parima välisvõistleja auhinna. We have very good wishes for you all competitioners who are going outside of Estonia, from Latvia, from Finland. It's very good to see you here. And next is the best foreign florist, and he or he is Järgmine on Eesti meister, juunioride meister. Estonia champion of juniors. Enne kui ma nime ütlen, siis tahan öelda ka, et ta saab väikese inspiratsiooniraamatu ja kingituse Viking Lineit. Ja juunioride meister Eestis aastal 2014 on Kätlin Tamper. Ja sellel võistlustel on üks eriline tänu auhind veel, mille siis žürii esimees annab ise välja praegu nüüd. Ja tahaks tänada teist väga tublit juuniorit, kes on meile pakkunud väga põnevaid töid ja pakkunud natukene teistmoodi mõtlemist ja talle samat väike inspiratsiooniraamat. Ja selleks on Margit Ortiz López. Ja kätt on jõudnud aeg hakata meistreid välja kuulutama. Eesti meister kolmas koht. Estonian champion third place.
Saarehele alla! Eesti meister teine koht. Estonian champion second place. Tarmo Norvets. Ja kätte on jõudnud aeg kuulutada välja Eesti meister 2014. Estonian champion 2014 is Julia Medvedeva. Jüri esimees annab üle praegu ka karikas, ränd karikas siis. Palume korrat juunioride meistri veel siia ette. Again, Estonian champion of juniors. Me anname välja korraldaja poolt iga aasta kõige suuremat auhinda. See on Grand Prix ja Eesti Grand Prix 2014. Estonian Grand Prix 2014. Ma küsin selle tushi kohe veel uuesti. Selgituseks see, et Grand Prix'le võivad kandideerida nii välisvõistlejad kui ka Eesti võistlejad. So, for the Grand Prix can compete all our contestants. It doesn't matter of the nationality. So, can I have the drums once again? Estonian Cup 2014 Grand Prix. Läheb Julia Medvedevale. Nüüd juba võitjad järjest ja Julia,
meil on traditsiooniks saanud, et me saadame meie Grand Prix omaniku Madeirale. Kuidas sul eelmine aasta Madeiral läks? Kas oled nõus sinna uuesti minema? Okei, sõida siis või lenda siis, aitäh! Nii, ja kätt on jõudnud nüüd siis see, et kus saab jubilaari suudelda. Kõik, kes soovivad fotot teha, tänada suur tänu kõikidele osalistele. Ilma teieta ja ilma teie higia vaevata ei saanud mitte midagi siin olla. Ja tahame tänada veel ka meie kohtunike. We want to graduate our judges. Palun kõik kohtunikud, tulge nüüd siia ette ja näidake ennast. Väiksed kingitused ja no nagu te näete, et aplaus ei ole teile ühte mitte suur. Suured tänud ja hetk käes, kui me teeme mõned fotod ja siis läheb pidu täies jõus edasi tantsuga, ansambliga, kuni hommikul jälja, ma loodan. Ja kohtumiseni aastal 2016. Fame and fortune and everything that goes with it. I thank you all.